Consatá sibh gachéine YouTube fáidir thneis go dtí ceachtainna Duolingo a míad chun tosnú ceachtainna bunúsacha ibhar dó díorcha níos. Níos tá siad ag lorg an taistúcháin an baine. An baine anna himplí focail furinteannacha fada bheith sostóch a ríist. An ríis a siad lorg. An ríis. An capire. An capire. Ciad ceam eile sa. An páiste. Anna bheith. Táim agus tá siad. Mar sin táim agus tá siad. Táimid. Táimid. Táimid ag díanamh ceachta Duolingo fé láthair. Léann sibh an nuachtáin. Léann sibh an nuachtáin. San iver olver son. Léann sibh an nuachtáin. Imirt. Imirt. Imirt bia gach lá. Léann tú an nuachtáin. Imirt. Anna bheith. Imirt hasí bha beart mé. Imirt. Imirt. Imirt stól an nadidir an canún tháilg ní féidir am sé hiiscin fiú. Ceapra agus baine. Capire agus baine. Capire agus baine. Ihin sibh ríis. Ihin sibh ríis. Se san iver olver ríis. Léann an páiste. Léann an páiste. Léann an páiste leabhar gach lá. An páiste a ríist. Capire. Spláló capirí Duolingo. Imirt ríis. Imirt ríis. Tas díanú aga slíonn an Ghaeilge. Brónam Duolingo. Imirt ríis a bheith. Anna bheith. Agus an capire focail furinteannach a ríist mar sin ní léonn sé bhú iníag an. Agus bin é deile an cheacht sé. Ja. Gur má agat as bólas a chum a ríist céim sibh sa chiad a ceam eile. Slán go fóil.